Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai sahabat perempuan, jumpa lagi di channel SP. Kali ini SP akan menjelaskan mengenai cara manjur mengatasi demam pada anak secara alami. Sebelumnya tolong terus dukung channel ini dengan cara like, subscribe, share, and comment video ini. Jangan lupa tekan tombol loncengnya untuk updatean video terbaru. Saat anak demam, orang tua biasanya akan langsung panik. Tak usah bingung dulu karena demam ini bisa diturunkan dengan cara tradisional. Yang dibutuhkan adalah bawang merah. Lalu bagaimana sih cara mengatasi demam pada anak dengan bawang merah? Siapkan 3-5 butir bawang merah kalau yang kecil. Kalau ukurannya besar sekitar 2 buah saja sudah cukup ya. Kupas dan cuci bersih ya. Setelah itu gerus bawang merah atau parut dengan parutan keju ya. Jangan terlalu halus. Tambahkan sedikit minyak telon atau bisa juga dengan kayu putih ya sahabat perempuan. Kemudian campurkan dengan bawang merah yang sudah dihaluskan. Nah, setelah halus, kemudian balurkan campuran ini ke tubuh anak kita ya, sekecil ke bagian perut, dada, lipatan lengan, paha, telapak kakinya hingga sampai ke ubun-ubun ya. Nah, mengapa bawang merah sangat efektif meredakan panas? Ini karena bawang merah mengandung minyak atsiri, sikloalin, metialin, kaempferol, quercetin, dan fluoroglucin yang bisa menurunkan suhu tubuh. Kandungan flavonoid di dalamnya pun juga bermanfaat untuk antibakteri dan anti radang yang menurunkan panas ya sahabat perempuan. Nah, cara ini adalah cara yang dilakukan sejak dulu ya sahabat perempuan oleh nenek moyang kita. Ramuan bawang ini sudah dijadikan atau digunakan sejak zaman dahulu dan sangat manjur sebagai peredap panas atau demam ya sahabat perempuan. Nah, jika anak kita masih kecil bisa pakai baby oil, minyak telon ya. Nah, kalau misalkan nggak ada bisa juga dengan kayu putih ya sahabat perempuan. Nah, kemudian campurkan lalu aplikasikan ya ke anak yang sedang demam ya. Ini kebetulan anak saya sedang demam ya bunda-bunda. Nah, ini kalau demamnya nggak begitu parah, sangat efektif ya dan manjur. Nah, selain itu juga kalau anak demam bisa sahabat perempuan memberikan air kelapa ya ke anak yang terkena demam. Ini sangat efektif yang saya rasakan. Namun kalau demamnya parah ya dan memerlukan penanganan medis, segera bawa anak sahabat perempuan ke dokter ya atau bidan terdekat. Nah, jika demamnya tidak terlalu parah, ini benar-benar sangat efektif untuk menurunkan demam tanpa memerlukan obat ya. Cukup membalur-balurkan bawang merah ke tubuh anak kita ya sahabat perempuan. Nah, seperti ini. Nah, sahabat perempuan, itulah bagaimana cara menurunkan demam pada anak ya dengan bahan alami yaitu bawang merah. Semoga apa yang SP sampaikan bisa bermanfaat dan menambah pengetahuan. Tolong terus dukung channel ini.